Ini diajak ke mall. Kita kapan ke pasar Senen doang? Jadi di pondok pesantren. Kemarin gue denger dia ngomong gitu. Yuk. Ngapain? Itu ngasih tau lu nih. Saya sebenarnya suka sama lu. Tapi kita balikin aja. Nah. Mau kemana nih? Banget deh. Masa dia nyanyi-nyanyi aja? Vina! Apa sih? Kamu kok nyanyi-nyanyi aja? Duduk apa? Elah, gak sedih banget sih lu. Nih ya, emang kenapa sih gue nyanyi-nyanyi? Lu gak tahu? Dia bertiga sirik sama kita. Dia bertiga itu? Apa dia emang siriknya? Deh, lu tahu dia sirik kita nih, kita disayang-sayang sama Bunda Rahmi. Dih, apaan sih mah dia sayang ya? Iya kali kita kagak salah apa-apaan, kita sirikin gak jelas emang. Buset, gua cuman minta 5.000 doang. Kata gua. Nah terus ya, waktu itu dia bertiga dibeliin apaan baik, dibeliin baju. Ya tuh, kalau dapet lagi ulang tahun lah, kita kalau lagi ulang tahun dong dibeliin dah. Dia ulang tahun mau kaget tetep aja dibeliin. Aku kemarin ulang tahun dibeliin seblak doang 5.000. Ah, masih mending. Dia diajak ke mall. Kita kapan ke pasar Senen doang kita? Katanya. Buset dah. Ah, parah nih mah. Itu jadi di pondok pesantren. Jadi gue tanggal 18 cuman lumayan sih lamanya. Iya. Oh iya, gue pengen ngasih tau lu nih. Si Ewa sebenarnya suka malu tih. Bener lu. Serius gue nggak bohong sama lu, sumpah. Sebenarnya gue emang dia benar suka sama lu. Masa iya dia suka sama gue? Ya elah. Elah, sebenarnya tuh lu ganteng, lu disukain banyak cewek. Cuma emang Ewa aja yang suka sama lu. Percaya gue lu sama gue. Tapi gue gak percaya sama lu. Ya, elah. Dit, main rumah gue yuk. Gue lagi banyak soal, bantuin. Mau gak? Ayo udah, gue mau ayo baik. Yuk. Yuk. Dari mana sih lu pada? Kenapa sih emang? Ya, gila lu kok. Lu nggak tahu? Nggak tahu aja sih, gila. Kita tuh habis habis dikasih uang sama Bunda Rahmi. Diajak jalan-jalan ke mall. Ah, yang bener. Iya lah. Iya. Kan cuman kita bertiga doang yang disayang. Iya tuh, si Dea sama si Ina biarin aja. Jangan disayang jadinya. Anterin gue yuk ke rumah Bunda Rahmi. Ngapain? Lu kan udah pada dikasih. Pasti gue juga udah dikasih dong. Yaudah, yaudah. Tuh kan, gue bilang juga apa yang gue dapet dari Bunda banyak lagi. Jajan ah. Mau kemana nih? Mau kemana nih? Wih, banyak bangetnya. Jajan lagi kali nih. Ini boleh kali ya buat saya kan ya. Jajan mulu tiap hari. Jajan mulu tiap hari. Enak kamu mah dijajanin mulu sama bunga jajan. Wih, gila. Wih, merahan duitnya. Merahan, wah. Kalah kita yang gede-gede. Iya, makanya. Buset. Wih, jajan ini. 50-50 yang merah. 50. Udah buat lu yuk. Kok diambil sih? Kan jadi dikit uangnya. Dea!